Swastiastu. Sadewa. Sareng masih Inggih. Sané mangkin malih baosang titiang. Inggih anangan Ida Sang Sahadéwa taler punika nyarengin. Maring tanah. Yéning napi sané mawinan dados tan pakrana, jeg pramangkin mamulisah punika angan Idané ring pertiwi. Sang Bima malih kamatakon. Duaning kadi sapunika, mungguing kacingak malih angan Ida Sang Bimasena. Mawastu malih angan Ida malih natasang. Napi wénten ipun iwang. Makunteng wiakti tetujon Idané natasang. Napi minab wénten iwang punika angan Ida Sang Sahadéwa dados jeg mulisah taler angan Ida irika ring tanahé. Buah karman nika alam. Mawastu kiradis angan Idané mangkin. Ngalapin punika inggihan buah parikarmanipuné. Mawinan ngemasin lampus. Mawastu kiraris angan Ida Sang Sahadéwa, jeg ngemasin mati punika. Niki sané ngranayang sungsut pikayun Ida Sang Bimasena. Prabu Yudistira nanggap. Inggih, duaning kadi sapunika, wah, makunteng atur Ida Sang Bimasena, saha ngraris punika cawis olih angan Ida Sang Prabu Yudistira. Duh Sang Werkudara. Nané tuduh adi, kadi Sang Bimasena, kiangan i déwané adi. Ya. Koné gawénnya tan melah. Ané jani bagusang Déwa natasang, apa kirana ngranayang? Yén katarka baan beli, minab parilaksanaanipuné ada ané sing nganutin tekéning sesana. Punya ring kaweruhan raga. Gumantiné raris sida nyén Déwa paritatas ané ngranayang pelih. Sadaweg ipuné maurip dini ring jagaté, dadi jeg mamunyah ia ngalih ané madan kawikanan, ngalih ané madan kaweruhané adi. Ngaku, ngaku paling pradnya. Tur maning ané ngranayang pelih pang sing ngranayang né sungsut i déwa ngaba pikayun to. Jeg ida lantas ngaku-ngaku déwék paling dueg, déwék paling pradnyané adi. Marasa tan ada pada. Mawit sangkané ngangan idané nyapa kadi aku, ngasén tekéning déwék paling ngririh, kadi rasa sing jada anak nyaihin buat kabisan iané, kéto nyén keneh né Sang Sahadéwa. Krana ya maluan lampus. Nah, né nyén ané ngranayang lantas adi, duh. Acara ané cingak i déwa, dadi jeg maluan lantas ia mati, ya. Tan sida ngiring i déwa. Makawinan ké lantas Sang Sahadéwa sing nyidayang nglantur nyarengin buat nyén pajalan i déwané adi. Ya.